Nɛy ti a ŋɔ̱ŋ ɛ cɔy Nuääri. Cotkiɛn ba la̱r yɛ. Cotkiɛn la̱r jɛ. Dee jɔ mi wi̱i̱ video mi wi̱i̱ wi̱i̱ jɛ. Please share and comment. Kɔ ba kulɛ wä jɛ nɛy tɔ̱ kɔŋ. Wi̱i̱ jɛ video, kuɛ share. Share nɛy tɔ̱ kɔŋ ba kulɛ liŋ kɛn. Ruaacni ti̱ti̱ cakɛ gɔ̱r kɛ thok Liŋli̱thni. Ruaacnikiɛn ti a lat ɛ kɛn, cakɛ gɔ̱r kɛ thok kɛ wa̱i̱ni. Ba kul lat ɛ kɛ thok Nuäärä. Ba luɔc jɛ kɛ thok Nuäärä. Ruaacni diaal ti a lat ɛ kɛn kɛ kui̱ nɛn ti naath. Ɛ jɔ please. Jani video bɛ jal. Jali video kä, jɛ wa jɛ nɛy tɔ̱ kɔŋ. Jali video danɛ kä. Kɛn nɛy da̱ŋ wäl. Nɛy da̱ŋ wäl. Ŋänä, ŋä jɛn kɛ kɛn diaal nɛy ti̱ti̱. Wi̱c cotkiɛn la̱r yɛ tɛmɛ. Kä ti diaal ti a lat ɛ kɛn kɛ kui̱ Nuääri. Kɔ ca diɛn tha̱a̱c kɛl ɛ Kiir. Cɔalɛ Nuääri nɛy ti thil luɔt. Cɔalɛ Nuääri nɛy ti ji̱ jiɛni. Cɔalɛ Nuääri nɛy ti ji̱ cär. Cɔalɛ Nuääri kɛn nɛy ti thil luɔt. Kä kɛn bɛ cɔalɛ diɛn a Nuääri. Nunɛ ni ɣöö ruaacni ti ca lat ɛ kɛn kui̱ Nuääri, jɛn kualɛ nööŋ kɛ nhiamdun. Cakɛ gɔ̱r, cakɛ gɔ̱r nhial kɛ thok kɛ wa̱i̱ni. Walɛ yɛrɔ rial kä ni ɣöö bäkɛ luɔc jɛ kɛ thok Nuäärä. Ta̱a̱ nan banɛ ku liŋ kɛ ɛn ruaacnikiɛn gua̱thnikiɛn diaal kɛn nɛy da̱ŋ wäl. Ti cotkiɛn cɛ nööŋ nhial walɛ mɛ ti bä kuɛn cotnikiɛn. Kä bä ramɔ ruacdɛ bä wu loc kɛ thok Nuäärä. Bä loc ni kɛ thok Nuäärä. Ɛn jɛn ɔ bi wul pɛn loc ni kun ɛ gɔaa jɛ nɛy ti naath. Jakul ŋa̱c nɛy ti ti luɔr ni lɛŋ wä kɛn. Kɔ larɛ jɛ ciaŋ nɛy ti kɔn. Ti a diɛn tha̱a̱c kɛl ɛ Kiir. Ti cɔalɛ kumɛ Kiir mɔ kumɛ. Kɛn nɛy tin ti naak Nuääri, kɛn nɛy tin ti jaak tek Nuääri, bɛ jiɛ walɛ mɛ. So, bä ku tuɔ kɛ ram in nhiamdiɛn. Ram in nhiamdiɛn ɛ Taban Deng Gai. Ŋän Taban Deng Gai, gat Nuäär mi ŋa̱c ni kɔn diaal. Bä mi nan jɛ lar kɛ thok Liŋli̱thni, bä luɔc jɛ kɛ thok Nuäärä. Dee jiɔni bia video dan bia jälä kä. Please share the video. Ram in nhiam in ni kuɛ nhiam kɛ ruacdɛ, kɛ lär in cɛ lar kɛ thok kɛ wa̱i̱ni, kɛ kui̱ Nuääri, wur mi a cɔl Taban Deng Gai. Bä ilär mi nan cɛ lar. Taban cɛ wee, cɛ lar inɛ, cɛ wee Riek Machar kɛnɛ Nuääri diaal ti kɔn cuŋ kä ɣöö Kiir kä ba gɛɛr kɛ Kiir ba wuc kuäärä kɛ Kiir ci ram mi gɔaa. Kiir thilɛ ruec mi gɔaa. Jɛn a nɛy ti tɔ̱ ro̱ŋkɛ kɛ ɣöö dee kɛ li̱w. Ruac Taban nɔ. Ci na jiɔ Taban, na jiɔ ram mi lo̱k Kiir. Mi jiɔ na Kiir yi kuäär mi gɔaa. Ram mi jiɔ na Kiir ɛn a ruac gɔaa kä rɛy wec kä Junub Sudan. Jɛn a nɛy ti tɔ̱ ro̱ŋkɛ kɛ ɣöö dee kɛ li̱w. Jɛn a jɛn Nuääri diaal kɛ la Riek tin la Riek kɛn ɣöö a Kiir a yi kuäär mi gɔaa, a thilɛ ruec mi gɔaa, jɛn a ro̱ŋɛ kɛ ɣöö diaal li̱w. Ruac Taban ɛnɔ. Ɛ nyɔk ban wä kä ram mi rɛwdɛ. Ram mi rɛwdɛ ɛ Ezekiel Lol Gatkuoth. Tha̱a̱ŋ gua̱th ni a cɔl ɛ Lol Nyakiɛɛr, kɛ ta̱a̱ nan a cɔal kɛ jɛ. Mi ɛ lat ɛn cɛ wee Nuääri a ji̱ jiääni. Jɛn ɛ Nuɔri ji̱ dueeri. Jɛn ɛ Nuɔri nak nath. Mɔ mi a lar ɛ Lol Gat Kuɔth ɛnɔ. Ruac mɔ ni latdɛ kɛ mi ko̱t tuɔɔk kä Nasir. Gua̱a̱th dan kuɛ wä lar wuɔth palä wur mi a cɔl Majur Dak kä Jubɛ kuɛ la liak rɔɔdɛ kɛ ɣöö ba kuäärä ba kulɛ pal thi̱n ni Kiir kɛ ɣöö ba kulɛ ŋuɔr kuäärä. Ram in diɔ̱k yɛn ɛ Peter Lamboth. Peter Lamboth ruac mɛn latdɛ gua̱a̱th dan latdɛ thi̱n ani ca liŋ Nuɔri diaal. Yɛ lar kɛ thok kɛ wa̱i̱ni kä yɛ ruac bä kɛ thok Jalapni. Ruac dɛ mëë dan yɛ lar kɛ ca bi lat ni kɛɛl bä wä lat ni mi nan bia wä liŋ jɛ kɛ wur mi a cɔl Lamboth ɛ ŋu lar kɛ kui̱ Nuɔri. Lamboth cɛ wen a cɛ wen Nuɔri. Ɛn kɛ nɛy te kɔn tuɔk kɛ ɣöö kä bi nyieny kɛ ja̱a̱ŋ. Cɛ wen Nuɔri. Ɛn kɛ nɛy te kɔn tuɔk kɛ ko̱r kɛ ja̱a̱ŋ. Kä ɛn kɛ nɛy te kɔn lar kɛ ko̱r kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ kä ɣöö nɛnä kä bi na nyieny kɛ ja̱a̱ŋ. Jɛn lar Nuɔri ruac mɔ. Jɛn lar Nuɔri. Jɛn Nuɔri. Ya ko̱r tuɔk kä ya ko̱r lar kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Ya ko̱r lar ja̱a̱ŋ ɛ kɛn. Mi ruacdan ca lar Peter Lamboth. Cɛ wen ɛ nyɔ cɛ wen tärmɛ. Cɛ wen ɣän puɔ̱nyɛ Lamboth mi rɔ cuŋ ɛ wal mɛ. Ci na jiɔ jɛ Nuɔri bia raar ban mi nyieny kɛl ɛ ja̱a̱ŋ. Nuɔri diaal te yun mi̱th tɔ dee kɛ bi raar. La dee kɛ nyɛ ruac mɛ wath mɛ wɛ ruac thin. Ram min ŋuandiɛn ɛ Sara Nyanath Yuaŋ. Sara Nyanath ŋän ŋa̱c jɛ in diaal in Nuɔri. Mi ɛ lar ɛ rier ma tɔt. Ɛnɔ rier ma thiak kä rier ma cal a dee lar. Ɛ nyal mɔ ma nyan Nuɔra. Ma ca dap rɛy Nuɔri. Kä mi dap ɛ gaat tɔtɔ Nuɔri. Sara Nyanath cɛ wen a, cɛ wen Nuɔri, cɛ wen dɔari, cɛ wen Nuɔri nɛy te thil luɔr. Wen Nuɔri ɛ lo̱ckiɛn jɛ kä yɔr. Mɔ mɛ a lar ɛ Sara Nyanath Yuaŋ ɛn nɔ. Ɛ nyɔ, tanɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱ Diaŋ. Riɛk Ga̱a̱c Ko̱, ŋän ŋa̱c jɛ in diaal, jɛ Nuɔri. Ba yɛ lar mëë dan cɛ lar. Jɛ na jɔ Kiir bɛ kuɔm. Mɛ pek tek kädɛ. Jɛ na jɔ ram lo̱w jɛ. Jɛ nɔ bɛ li̱w. Jɛ na Kiir bɛ kuɔm. Ram lo̱w jɛ, jɛ nɔ bɛ li̱w. Lodɔ jɛ na Kiir bɛ te kumä. Ram lo̱w jɛ ba na. Nyɛn ta̱a̱ dan yɛ nɛn. Bä kɛ na kɛn kɛ riam nhiali, kɛ chemical li. Baŋ kɛ naath kɛn. Mɛn jɛn bä, ŋän cɛ duɔr nɛn bä. Ram in bä kɛl yɛn ɛ Stephen Buay Rol Nyaŋ. Buay Rol Nyaŋ rier ɛ lar. Ina jiɔ wathi dan ma te kä kumɛ Kiir, mɛ kɛn ɛ kac dɔr, mɛ kan ɛ wä yiɛn ɛ Kiir. Ɔ nyɛn dan te pe raŋ guami. Ɔ ina cɛ kɛ na lɔŋ guami kɛ dhamɛn dan kɛn ɛ kac rara. Buay Rol Nyaŋ. Mɛ ci riɛk lɛ tuɔɔk kä jɛ, mɛ ya ŋa̱c ɣöö Kiir pee ni Nuɔrä. Kɛ jɛn ɣöö mɛ näk ɛ na kɛ 2013. Pee ni Nuɔrä. Ram mɔ Nuɔrä jɛn bi na pee thi̱n. Ɛ na mɛn ji̱th ran nikä, mɛn ji̱th thiek kä dɛn Kiir. Ca kɛ duay mac kä kädä, ca kɛ ŋuɔr kä kädä Nuɔri. Ti thiek kɛɛl kä jɛ. Buay Rol Nyaŋ kä Stephen Buay, cɛ wee nɛnɛ, cɛ wee Nuɔri, cɛ wee bäkɛ thuk kɛ bäkɛ cuɔth tuɔɔk kɛ bäkɛ cuɔth tupä. Lunɔ jɛn a Nuääri bä cuɔth tu bä la bikɛ la ni tuɔk. Kä bi la ni tuɔk. Ruac a lar wur mɛ cɔl a Stephen Buay Rol Nyaŋ. Ram in bärɔwdiɛn, wur mɛ cɔl a James Osmai. James Osmai cɛ wee yɛn diaal ɛ cäl cia li̱w. Yɛn Nuääri diaal. Cɛ wee ɣän, cɛ wee ɛ dee mi guur, ɛ dee mi ben kɔɔrun. Yɛn ɛ kɛ ɣöö ro̱ŋɛ kɛ ɣöö diaal li̱w. Mɔ riet ɛ a lar wur mɛ cɔl a James Osmai. Cɛ wee jɛn diaal, jɛn Nuääri diaal cäl ya li̱w. Cäŋ ya li̱w ɛ cä yɛ thil raan wec Nuäärä. Jɛn a cä dee mi riet kɛ kui̱dun. Kɛ cɛ kiir dee mi jiö ɣän ŋun näk Nuääri mɔ. Jɛn a kɛ ɣöö ro̱ŋɛ liaak jɛn Nuääri. Ram in bädäkdiɛn, a Takɛ Riɛk Ndɔŋ. Gat da̱ŋ rɛw ɛn a Takɛ Riɛk Ndɔŋ cɛ wee Riɛk, Riɛk. Cɛ wee Riɛk, Riɛk. Jɛn a jɛn a gat Thalpa. Jɛn a raan Thalpa Kiir. Jɛn a nɛy ti kɔn diaal, nɛy ti näkä, nɛy ti a thop yɛ Kiir. Ruac a lar ɛ wur mɛ cɔl a Takɛ Riɛk Ndɔŋ. Cɛ wee ŋän, Riɛk, Riɛk. Jɛn a gat Thalpa Kiir. Kɛ jɛn a raan Thalpa Kiir. Nɛy diaal te na, jɛn a ya thop yɛ Kiir. Jɛn yay nɛn, mɛ ya wur mɛ cɔl a Aŋuɛn Muny Tuil mɛ ya kuany. Pan. Ɛn cia nɛn tap, ɛn gat ya cɔl Takɛ Riɛk Ndɔŋ. Cɛ to̱r na wiɛɛk. Cɛ wiɛɛn ɛ wiɛɛk in di̱t in. Ɛn jɛ nööŋ go̱o̱rɛ ɣöö ba wä nyɔn nööŋ nyɔ. Tap la ma päth lɛ ra. Kɛ jiɛ diaal te kɔn. Kɛ ya la̱r kɛɛl kɛnɛ Ŋuɛn. Ba bi nyɔn lɛ ni kɛn. Bia ŋa̱c na gɔaa nɔ, ɛn ɣöö mɛ a Ŋuɛn Muny Tuil a kuany la wä bi la wali kä Unity State. Lunɔ Takɛ ba nɔŋ ɛ Ŋuɛn ko randɛ. Ran Ŋuɛn, ni jɛ ram mi lät kɛɛl ɛ Ŋuɛn. Kɔŋ nya luɔl go̱o̱. Ɛ wur ɛ cɔl ɛ Ko̱r Gat May. Kɛn nɛy te nak naath kä bä ti wä kɛn. Ram in bä ŋuandiɛn, ɛ wur mɛ cɔl ɛ Dak Duɔɔp Bishop, kɛ Dak Dup. Dak Dup, cɛ wee, yinɛ gar Gaa-jaak. Gar Gaa-jaak mi lo̱k Kiir. Kɛ mi lo̱k kumɛ Kiir. Jɛn a bɛ tek mi jiääk. Tek mi bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ. Jɛn ɔ ba na. Jɛn ɔ mi lot rɔɔdɛ i̱ raan derɛ Kiir derɛ guɔ̱ɔ̱r. Ma wur, ma ruac a lar wur mɛ cɔl a Dak Dup. Riet Dak Dup ɛn nɔ. Ɛ young money. Hi bro, tɛt ma ya thiaŋ di. Ram in wäliɛn kɛ ram in jɔakdiɛn. A wur mɛ cɔl a Lul Ruac Kɔŋ. Lul Ruac Kɔŋ cɛ wee Nuääri. Cɛ wee nɛy ti lo̱k kɛn a kumɛ jɛn a nak nath. Jɛn a nɛy ti adiɛn kueŋ gua̱a̱thdiɛn. Jɛn a tekɛ dɔɔr. A kula ben ni kɛn ba kumɛ. Kɛ ba ca ba bi näk kɛn. Mɔ ruac a lar ɛ Lul Ruac Kɔŋ. Ɛ lar. Ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n, ji̱ na Nuääri. La wä jɛn a nɛy ti kac raar kä South Sudan, kä Junub Sudan, kä ti raar, ca diɛn muc kɛ group ni, kä ya diɛn muc, kä ya diɛn duɔl buan ni, a kua cap wec kä Junub Sudan, kualɛ näk kɛn. Kä nɛnɛ nak kɛn Nuääri kä Junub Sudan. Kɛ wur mɛ cɔl Lul Ruac Kɔŋ kɛ rɛɛ lar. Wala ni ɣöö Nuääri. Ɛn kɛn nɛy ti kɔn ya diɛn kueŋ dɔɔr. Jɛl kɛ buanni, jɛl kɛ mɛy. A kulɛ ben rɛy wec. Bana ba dua̱c ma jɛ kɛn. So ɛn kɛn nɛy ti kɔn la ɣöö kɛn nɛy da̱ŋ wäl. Tin ca riet ti jiɛ kɛ ya din jay ɛn ɣöö ca tek Nuɔri a nhɔk kɛn. Kɛn ti jɛ ciöt kɛn liŋ kä tɔ diaal lɔ. Lar kɛ ti diaal ikɛn nɛ nyɛn ɣöö nɛnɛ go̱o̱r kɛn mi cam kɛ kɛn kɛ Kiir. Kɔ a ŋa̱c mɛn kɛn, ŋa̱c mɛn kɛn ɛn ɣöö kumɛ mɛn kap kɛ Kiir yi kumɛ man di Junub India. Ɛ kumɛ gabliya. Ɛ kumɛ mɔ kumɛ man ni Junub India. Ɛ kumɛ mɔ kumɛ jani. Dada kɛ interest jani nan go̱o̱r kɛ ja̱a̱ŋ kɛ lɔ jiɛn. Jɛ nan ca bɔw ni ca gɔ̱r kɛ kui̱ Nuɔri. Ca ti diaal ca kɛ lar kɛn kɛ kui̱ Nuɔri. So ɛn kɛ nɛy ti kɔn ma ji̱ ram ma pay ben. Kɛ jɛ nɛy ti bia video bia guiy tɔ. Kɛn nɛy tin ti show down wall. Dɔŋ bä wä kuën ni kɛn show diɛn. Riet kɔn ya lar kɛn cä kɛ lar ni ŋun rɛy video kä mi tuɔɔk wä jɛ. Ram in nhiam Taban Deng Gai, ram in rɛwdɛ Ezekiel Lol Gatkuoth, ram in diɔ̱k diɛn Peter Lambos, ram in ŋuandiɛn Sarah Nyanas Yuang,